Республика үрдүнэн государственнай чааһынай бииргэ үлэлээһин ньыматынан 20 оҕо саада тутуллара былааннанар. Биир маҥнайгынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр 204 миэстэлээх уһуйаан тутуута саҕаланна. Екатерина Ефремова салгыыр. Майа сэлиэнньэтигэр бүгүн улахан суолталаах күн. Өр кэмҥэ туруорсуллан кэлбит 204 миэстэлээх оҕо саадыгар ананар үс мэндиэмэннээх монолитнай каркасный тутуу Майа киинигэр дьэндэйиэҕэ. Майа сэлиэнньэтэ улууска саамай элбэх нэһилиэнньэлээх пуун буолар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 39 детсадка уопсайа 2500 оҕо хабыллан сылдьар. Онтон бу Майа сэлиэнньэтигэр 605 оҕо 5 детсадтан уонна ис филиалынан хабыллаллар. Тутууну олохтоох тэрилтэ Мэҥэ тутуу производственный кооператив ыытар. 3000 квадратный метр иэннээх уораҕай государственнай частный партнерство ньыматынан тутуллар. Ол аата биһиги тэрилтэ тутуунан дьарыгырар тэрилтэ кредит ыламмыт, Алмаас эргиэн баантан кредит ыламмыт. Бу бэйэбит дойдубутугар Майаҕа аҕа дьыссаат тутан эрэбит. Бу кредит оттон правительство уон сыл иһигэр төнүннэриэхтээх. Оннук өлүһүн бу государственное частное партнерство диэн тэрийбиттэрэ. Ол онно колхозка кыттаммыт бу десаппытын хата бэйэбит дойдубутугар бэйэбит ыламмыт оҕолорбутугар сиэттэрбитигэр бэйэбит тутар буоллубут. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сотору кэминэн Аллара Бэстээххэ 204 уонна Төҥүлү нэһилиэгэр 104 миэстэлээх оҕо саадтарын тутуулара саҕаланар. 204 миэстэлээх саҥа таас десант сваята түстэ. Бу кэнтэн ылата тутуу салҕанан барыаҕа уонна икки сылы кыайбат кэминэн үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.